Chichito, koto sereno minani yotte, amen. Shu Jesus Kristo no megumi kami no ai, sereno manjiwari ga minasang to tomoni, mata anata to tomoni. Minasang seinaru sagi okunau mai ni, watashi tachi no tsumi o mitome, yurushi o negaimasu. Zenno no kami to, kyodai simai no minasang ni kokuaku shimasu. Watashi wa omoi, kotoba, okonai, okotari niyotte, tabitabi tsumi o okashimashita. Seibu Maria, subete no tenshi to seijin, soshite kyodai simai no minasan, tsumi bukai watashi no tame ni, kami ni inotte kudasai. Zenno no kami, itsukushimi fukai chichi ga, watashi tachi no tsumi o yurushi, eien no inochi ni michibite kudasai masu youni ni. Amen. Seh naru cici yo, anata wa Kristo niyo te watas tachi yo aganai. Kami no kodomo toste kudasai mas. Anata no ai yo uketa tami yo kaerimi. Onko shinjiru hitobito ni. Makoto no jiyu to eie no yorokobi yo owatai kudasai. Shu Kristo wa ikite osamete orare mas. Yoyo tokosie ni. Amen. 使徒パウロのガラテヤの教会への手紙。皆さん、アブラハムには二人の息子があり、一人は女奴隷から生まれ、もう一人は自由な身の女から生まれたと聖書に書いてあります。ところで、女奴隷の子は肉によって生まれたのに対し、自由な女から生まれた子は、約束によって生まれたのでした。これには別の意味が隠されています。すなわち、この二人の女とは、二つの契約を表しています。子を奴隷の身分に産む方は、シナイ山に由来する契約を表していて、これが、ハガルです。他方、天のエルサレムは、いわば自由な身の女であって、これは私たちの母です。なぜなら、次の世に変えてあるからです。喜べ、子を産まない不妊の女よ。喜びの声を上げて叫べ。海の苦しみを知らない女よ。一人取り残された女が、夫ある女よりも、多くの子を産むから。要するに、兄弟たち、私たちは、女奴隷の子ではなく、自由な身の女から生まれた子なのです。この自由を得させるために、キリストは、私たちを自由の身にしてくださったのです。だから、しっかりしなさい。奴隷の首輝きに二度とつながれてはなりません。神の御言葉。
Alleluia, alleluia. Kami ni kokoro tozite wa naranai. Kyo koso kami no kotoba wo kiko. Alleluia, alleluia. Shi wa minasan to tomo ni. Mata anata to tomo ni luka ni yoru fukuin suni eiko. Sono toki gunshu no kasu ga masumasu fuete kita no de Yesu wa hanashi hajimerareta. Ima no jidai no mono tachi wa yokushima da shirushi o hoshigaru ga yona no shirushi no hoka ni wa shirushi wa ataerare nai. Tsumari, Yona ga Ninibe no hitobito ni taishite shirushi tonatta youni, hito no ko mo ima no jidai no mono tachi ni taishite shirushi tonaru. Minami no kuni no jōu wa sabaki no toki, ima no jidai no mono tachi to issho ni tachi agari, karera o tsumi ni sadameru dearo. Kono jōu wa soromo no chie o kiku tame ni chi no hate kara kita kara de aru. Koko ni Soromo ni masaru mono ga aru. Mata, Ninibe no hitobito wa sabaki no toki ima no jidai no mono tachi to issho ni tachi agari. Karera o tsumi ni sadameru de aru. Ninibe no hitobito wa yona no seikyo wo kiite kui aratameta kara de aru. Koko ni Yona ni masaru mono ga aru. Shi no mikotoba, Kristo ni sanbi. Israel wa Yusama ni tasunete kami no shirushi ga nanika. Yusama no kotai wa Yona no shirushi dake oseta keredomo hoka no shirushi wa motometemo ataerare nai toyukoto desu. Watashi tachi wa mainichi kamisama no shirushi o itadaite togidoki kini naranakatta. Asa hayaku okite kara sude ni kamisama no shirushi ga atte kono ikisuru toyukoto wa inochi mada aru. Kore wa ichiban taisetsu na shirushi dewa nai desu yo ka. Sono inochi o mamoru tame mata inochi o yuigi ni suru koto ga watashi tachi no shimei de kyo ichinichi kono ketsuyobi no misa de watashi tachi no subete no dekiru koto subete no inochi o kanshia shite kamisama ni sasage mono to narimasu youni kono misa o issho ni 祈りたいと思います。アミン。神よ、あなたは万物の作り主。ここに備えるパンはあなたからいただいたもの。大地の恵み、
ロードのみのり。私たちの命の糧となるものです。神よ、あなたは万物の作り主。神よ、あなたは万物の作り主。ここに備えるブドウ酒はあなたからいただいたもの。大地の恵み、労働の実り、私たちの救いの杯となるものです。神よ、あなたは万物の作り主。皆さんともに捧げるこの生贄を、全能の父である神が受け入れてくださるよう祈りますよ。神の栄光と賛美のため、また私たちと、全教会のためにあなたの手を通してお捧げする生贄を神が受け入れてくださいますように。命の源である父よ、あなたからいただいたパンとブドウ酒を捧げて祈ります。この尊い秘石の恵みによって私たちの日々を生活が御心にかなうものとなり、誠の喜びに満たされますように、主キリストは生きて治めておられます。よいよとこしえに。アーメン。主は皆さんと共に、またあなたと共に、心込めて神を仰ぎ、賛美と感謝を捧げますよう。それは尊い大切な務めです。聖なる父、全能永遠の神、いつどこでも主キリストによって賛美と感謝を捧げることは、誠に尊い大切な務めです。あなたはキリストのうちに全てを一つに集めることをお望みになり、その満ち溢れる命に私たちを預からせてくださいました。キリストは神の子でありながら自分を虚しくし、十字架の地によって、すべてに平和をもたらして、あらゆるものの上にあげられ、従うすべてのものに永遠の救いをお与えになります。神の意向をあがみ、毛の敬うすべての天使とともに、私たちもあなたの栄光を終わりなく褒め歌います。誠に聖なる神、すべての聖聖の源である父よ、今聖霊を注ぎこの供え物としてください。私たちのために主イエスキリストの御体と御血になりますように。主イエスは進んで受難に向かう前にパンを取り、感謝を捧げ、裂いて弟子に与えて仰せになりました。みなこれを取って食べなさい。これはあなた方のために渡される私の体である。食事の後に同じように杯を取り、感謝を捧げ弟子に与えて仰せになりました。みなこれを受けて飲みなさい。これは私の血の杯、あなた方と多くの人のために流されて罪の許しとなる新しい永遠の契約の地である。これを私の記念として行いなさい。信仰の神秘、主よ、あなたの死を告げ知らせ、復活を褒めたたえます。再び来られる時まで。
聖なる父よ、私たちは今、主、イエスの死と復活の記念を行い、御前であなたに奉仕できることを感謝し、命のパンと救いの杯を捧げます。キリストの御体と御血に共に預かる私たちが、聖霊によって一つに結ばれますように。世界に広がるあなたの教会を思い起こす。教皇、フランシスコ、私たちの死を、トマサ・クイナス、マイダ・マンヨット、ウサスキュパオロ・サカイ・トシール、すべての奉仕者と共に、あなたの民を、誠の愛で満たしてください。また、復活の希望を持って眠りについた、私たちの兄弟姉妹と、あなたの慈しみのうちに、亡くなったすべての人を心に留め、あなたの光の中に受け入れてください。今ここに集う私たちを憐れみ、神の母乙女マリアと聖ヨセフ、使徒とすべての時代の聖人と共に、永遠の命に預からせてください。御子イエスキリストを通して、あなたを褒めたたえることができますように。キリストによって、キリストと共に、キリストのうちに、聖霊の交わりの中で、全能の神父であるあなたに、すべての誉れと栄光は、世々に至るまで。アーメン。主の教えを守り、御言葉に従い、慎んで主の祈りを唱えましょう。天におられる私たちの父よ。皆が聖とされますように。御国が来ますように。御心が天に行われる通り、地にも行われますように。私たちの日ごとの糧を今日もお与えください。私たちの罪をお許しください。私たちも人を許します。私たちを誘惑に陥らせず、悪からお救いください。慈しみ深い父よ、すべての悪から私たちを救い、世界に平和をお与えください。あなたの憐れみに支えられて、罪から解放され、すべての困難に打ち勝つことができますように。私たちの希望を救い主、イエス・キリストが来られるのを待ち望んでいます。国と力と栄光は永遠にあなたのもの。主イエス・キリスト、あなたは人に仰せになりました。私は平和を残し、私の平和をあなた方に与える。主よ、私たちの罪ではなく教会の信仰を顧み、お言葉の通り教会に平和と一致をお与えください。あなたは誠の命、すべてを導かれる神、いよいよとこしえに。アーメン。主の平和がいつも皆さんと共に、またあなたと共に、互いに平和の挨拶を交わしますよ。主の平和。世の罪を取り除く神の子羊、神の子羊の食卓に招かれた人は幸い。主よ、私はあなたをお迎えするに、ふさわしいものではありません。お言葉をいただくだけで救われます。
祈りますよ。全能の神よ、主の食卓で養われ、喜びに満たされた私たちが、キリストの命に日々成長することができますように。主キリストは生きて治めておられます。いよいよとこしえに。アーメン。皆さん一人一人、このミサに共に祈ってくださってありがとうございます。主は皆さんと共に、またあなたと共に、全能の神、父と子と聖霊の祝福が、皆さんの上に豊かにありますように。アーメン。感謝の祭を終わります。行きますよ、主の平和のうちに。神に感謝。